Saan nga nakalasat di kiti nga bumatilyo, kalpasan na napaltugan, idi maudi nga aldaw idi hunyo. Dito met lang atawin. Kalpasan na napaltugan ti manin ano adaras. Dito mismo a Bonifacio Street, Barangay Sinabaan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Dagiti dua nga biktima ket ni Romel Rabara, Rapakun. 23 ti tawen na, may sa aman nalon, nga nagsagrap iti dua atama ti bala ti likod na, nga rimwar iti barukong. Ken ni Raymar Rabara, Sosyas, agtawen met ti 20, ang nagsagrap met ti talo atama iti likod, nga rimwar met lang iti barukong na. Dagiti dua nga biktima ket agkasinsin, nga agnaid met lang tinadakamat nga lugar. Segun ti investigasyon dagiti kapulisan ti ili ti Santa Catalina, dagiti dua nga biktima ket naggapuda iti plaza, tinadakamat met lang nga ili, aditan nga magmagnada nga agawid ket kella at latan a pinaltugan ti saan pay anamwan ama suspetsa nga dua ang nakalugan ti motorsiklo. Ito napasamak nga insidente dito Barangay Sinabaan sa Santa Catalina, Ilocos Sur, may isang pamaltog. Idi petsa 31 iti Hulyo 2010 nga garop iti alas 10 iti Rabi. Adda nang igni nga lima nga putok ti paltog nga nagsisin na ron. Ket insigida met nga nagresponde kami, babayan iti pinangida ulo iti inungutan mi dito iti Santa Catalina Police Station nga ni Police Inspector Manuel Acosta Biahe. Ket din nakadanon kami di jay Bonifacio Street, Barangay Sinabaan, Santa Catalina. Nakita mi iti dua nga lalaki nga napasag iti igid ti kalsada. Nasa upay ni Police Senior Inspector Pahela nga adu ti senaryo iti pakigapuan ti pampapatay dagiti dua a biktima. Kang ronaan na ken ni Romel Rabara ta adu iti records na iti kapulisan iti nasao nga ili. Agpapan kada gito kanito awang pa iti development na iti waywayat ni investigasyon dakil ti patapat tami napasamak dati nga krimen gapo kada iti nakaririri dati biktima nga dati Romel Rabara. Sigon iti records mi dito Santa Catalina Police Station, medyo adami basit garawan na dati nga ubing kadang iti kalabes nga panawin. Pinasinggidan pa'y tinatakamat ko opisyal nga dakkel iti tsansa a masulbar iti kaso. Kapuanan ti kinainget ti pinag-imbestigar da. Adang to posibilidad na nga masulbar na iti nga kaso. Agpapangkara ito, iwaywayat nila iti pinagkandak mi iti exhaustive investigation tapno laeng matakwatan mi iti tao nga managot iti napasama nga krimen. Segun pay ken ni Police Inspector Paheda, dagiti nakariri ti maysa a biktima ani Romel ti kang ronaan na suspect ti daytoy a pamaltug. Ang nakatayan iti dua a biktima nga agkasinsin. Posible nga dagiti nakaririnan nga nagkalabes nga aldaw ako. Naitaray dagiti dua a biktima ani Romel ken Raymar Rabara iti balay pagagasan. Gem natayen adimmanon dan iti ospital. Ken maipalagip nga kalibre 45 tinausar nga armas basarmet lang iti dua a kapsula. Ana recovery dagiti kameng iti kapulisan iti ili a Santa Catalina. Manimot at gundaway saan pela ay mabigbig no sino ti katatao digiti pimaltog ken digiti dua nga kasinsin. Para iti press corps, Ryan Pardo.